completo celeste, abbiamo il numero 1 Dorella, numero 2 Pagan, numero 3 Ganzano, numero 4 Ella Jean, numero 5 Del Dio, numero 6 Raduano,